Nawn da, gobeithio pawb yn iawn. Enw i ddim Strala Jones. Dwi yn athro yn Ysgol Morgan Llwyd yn yr Wrecsam chydig o'n nghefndir i. Um, Heddiw yma dwi yn mynd i fynd â chi drwy... fi fydd yn mynd â chi dros y 4 sesiwn nesaf gwersi testunau uwch gyfrannol uned 1, uned 2. Felly fydd y 3 wers gyntaf yn rhai sydd wedi ei recordio. Ac wedyn, be fydd yn digwydd, bydd y gyfle i chi wedyn yn y 4 sesiwn dod yn fyw a gofyn cwestiynau a fynd dros bob dim. A fydd yn rhoi tips arholiad ac yn y blaen. Felly, dyna'n nghefndir i. Felly, dwi hefyd, be dwi'n gwneud heddiw yma efo chi yn y wers gyntaf, ydy mynd drwy'r cwrs yn fras. Felly, strwythur y cwrs, mae'r wers yma wedi i targedu at blwyddyn 12. Felly, swn i'n feddwl bod chi wedi gorffen uned 1 neu ar fi'n gorffen uned 1 ac yn dechrau uned 2. Felly, strwythur ydy bod uned 1 yn 15% o'r radd derfynol, uned 2 yn 25%, uned 3 wedyn blwyddyn 13 yn 30%, ac uned 4 yn 30%. Gan obeithio fe hyn i gyd yn dyfyniad 100%. Right. Felly fel chi'n gweld yn fama, yr uned cyfleoedd busnes, awr chwarter ydy'r arholiad, uned 2 yn 2 awr ac yn 25%. Un peth sy'n bwysig dwi'n teimlo wrth ddysgu. Dwi wedi bod yn arholi, dwi yn arholwr lefel A i Cybac. A un peth sy'n bwysig ydy bod chi fel myfyrwyr yn deall pwysigrwydd yr AAs yma. Yr amcanion asesu. Fydra i gael, ffych chi'n chi A1, A2, A3, A4. Felly fel ydych chi'n gweld, mae'r A's yma, allan o'r holl farcau sy'n cael ei arholi'n Cybac, yn eich 4 arholiad ydych chi'n wneud wrth wneud lefel A busnes. Mae 26% o'r marciau wedi cael ei asesu'n A1, 26% yn A2, 24% A3, 24% A4. Be mae'r A's yma'n golygu? I fyddai'n mynd i sôn am hynny, dwi'n neidio chydig bach wan. Felly A1 y gwybodaeth, A2 y cymhwyso, A3 y dadansoddi ac A4 gwerthuso. Felly, jyst i chi'n fynd yn ôl at hwnnw mewn chydig o funudau, mae hynny mor hanfodol bwysig. Felly, i chi weld, mae yna help i chi ar gael ar wefan Cybac. Da chi'n mynd i'r wefan, y cyfeiriad yn y top. Da chi'n sgrolio reit i'r gwylod. A be da chi'n gweld yn fama di 2 beth. Yna chi'r adnoddau digidol a'r banc cwestiynau. Ac o dan hynny hefyd, chi'n gweld yna, mae gennych chi 5 bapurau. Mae yna ddigon o wybodaeth, lot o wybodaeth ddefnyddiol iawn ar gael. Felly, o'n i'n deud chi fanna, da chi'n clic ar adnoddau digidol. Mae hwn dod i fyny, da chi'n mynd i'r tab, da chi'n rhoi busnes, cynnal 5, a yn bydd chi'n gael wedyn ydy yr unedau, nodiadau, llwyth o adnoddau dysgu blended learning, dysgu cyfunol, lot o dasgau a gwybodaeth a fideos, andros o werthfawr wrth baratoi ar gyfer yr arholiad, yr arholiadau. Wedyn, un arall nes i ddangos i chi oedd, os ydych chi'n clicio nôl, unwaith chi'n clicio nôl y gwylod, be nes i ddangos i chi yn fama, mae yna cyn bapurau.
A da chi'n gallu gweld cyn bapurau a cynlluniau marcio yn mynd yn ôl ryw 2-4 blynedd. Mor bwysig. So, da chi'n gallu gweld hen bapurau arholiad, y cynlluniau marcio sydd o'r atebion, a i chi weld sut mae'r marcwyr, yr arholwyr yn marcio gwaith. Am un peth arall, eitha diddorol, efallai, ydy hwn yn fama banc cwestiynau. Mae'n eitha diddorol. So, da chi'n rhoi testyn i mewn, da chi'n rhoi segmentu i mewn, clic, a wedyn gewch chi gwestiynau'n dod i fyny wedyn. Gwahanol fathau o gwestiynau. A beth sy'n bwysig bod chi'n dallt efo wrth edrych ar bapur arholiad, ella bod yr un testyn dod i fyny dros mewn blynyddoedd gwahanol, ond efo marciau gwahanol, efallai fydd yna testyn, nes i sôn am segmentu cynt, ella efo testyn mewn un papur fydd segmentu yn gwestiwn 2 neu 4 marc, neu yn chydig o flynyddoedd wedyn, fydd o'n gwestiwn 8 neu 10 marc. Felly mae'n bwysig wrth ddefnyddio banc cwestiynau, da chi'n gallu gweld y gwahanol ffyrdd mae'r un testyn wedi dod i fyny. Okay. Felly, be nes i sôn am oedd A1. Mor bwysig. Okay. Dyma di'r marciau sy'n cael ei roed i asesu eich deallusrwydd chi o'r testyn. Enghraifft, cwestiynau fel egluro, cwestiynau fel disgrifio. So, be mae hynny'n golygu ydy adnabod 2 ran o gynllun busnes. So, ydych chi'n defnyddio'ch ydych chi'n dod nôl at ydych chi'n defnyddio 2 ran o'r cynllun busnes, neu nodwch 2 fantais neu 2 anfantais o fod yn partneriaeth neu unig fasnachwr. Ie. Da ni A1. Wedyn, A2 ydy'r cymhwyso. Yn Saesneg yr application. A be ydych chi'n neud efo application ydy mae'n lot o gwestiynau, mae gennych chi stori, wedyn y cwestiwn, ac efallai bod y cwestiwn yn gofyn i chi gyfeirio at y stori. Felly, cwestiwn A1, rhowch 2 fantais o fod yn unig fasnachwr. A2 ac A1, rhowch 2 fantais i Sara a Bryn o fod yn partneriaeth. So mae yna stori am Sara a Bryn, a mae rhaid i chi ddefnyddio gwybodaeth o'r stori, y brawddegau sydd yn y papur arholiad i ateb y cwestiwn. A3, yn aml iawn, pwyntiau lle ydych chi'n datblygu'r cwestiwn. Ella bod chi'n mynd datblygu'r ateb, datblygu'r pwyntiau, edrych ar un ochr, rhoi chydig o ambell i farn syml. A4, edrych ar y 2 ochr, dod i farn, chi'n cyfiawnhau eich ateb, neu'n cynghori eich ateb. Felly, dwi rwan yn esiampl arall i chi. Cwestiwn 10 marc. A mae yna stori am Bryn a Sara. A ddylai Bryn a Sara bod yn partneriaeth neu'n aros yn unig fasnachwyr. So, ydych chi yn rhoi manteision a manteision drwy ddyr A1. Ydych chi'n cyfeirio at y 2 berson, A2. Ydych chi wedyn rhoi, wel, os dyn nhw'n aros yn unig fasnachwr, dyma di'r manteision. Ond os dyn nhw'n mynd y partneriaeth, dyma di'r manteision, so A3. Wedyn A4, ond wrth aros yn unig fasnachwr, dyma di'r problemau, ond wrth fynd y partneriaeth, dyma di'r problemau, a wedyn, felly yn fy marn ni, so dyna di'r A1, A2, A3, A4, a fyddai'n di sôn am hynny dipyn mwy eto, ond bwys bod chi'n dall, dyma fydd da ni'n mynd dros nhw'n dipyn. Felly, hanfodol deall am can asesu, sut i ateb y cwestiynau mewn modd effeithiol. A dyma byddai'n neud heddiw yma. Esbonio pwrpas a prif gydrannau cynllun busnes, gwerthuso pwysigrwydd cynllun busnes, a nodi prif ffynonellau gwybodaeth ac arweiniad sydd ar gael i fentrwyr yng Nghymru a gweddill. Felly, fel ydych chi'n gweld y fama, mae gennym ni termau A1, termau A4, A3, ac eto A1 nodi. Mae A2 yn dod yn amlwg yn fama,
Nodi prif ffynonellau gwybodaeth ac arweiniad sydd ar gael i fentrwyr, lle mae ni'n gorfod cyfeirio yn benodol ar gyfer mentrwyr yng Nghymru a gweddill y Deyrnas Unedig. Felly, pwynt cyntaf, cynllun y busnes. Mae cynllun busnes yn cyflwyno set glir o gyfarwyddiadau i'r mentrwr a sut i redeg y busnes. Dyma di pwrpas cynllun busnes. Mae'n ddogfen eitha cynhwysfawr, a mae o yn dibynnu o lle ydych chi'n cael y cynllun. Mae o'n gallu bod yn 10 i 20 tudalen. Mae o'n galluogi'r mentrwr wirio a monitro sefyllfa bresennol y busnes yn erbyn y cynllun. Felly, maen nhw'n sgwennu cynllun ac wrth redeg y busnes, efallai bod chi'n cyfeirio nôl at y cynllun a gweld lle ydych chi, a ydych chi yn monitro yn dyn nôl ac ymlaen a dweud, mae'r cynllun yn dweud dyma lle ddylsa bo ni, a dyma lle ydych ni. So, ydych chi'n monitro, ydych chi'n cymharu. Okay. Gallwn fod y gymorth i adnabod pryd mae'r busnes yn rhedeg yn effeithiol, neu os oes problemau ac angen ymateb iddynt, felly yn syml iawn, eto, os ydych chi'n edrych ar y cynllun busnes, a mae'r cynllun yn dweud, wel, dylai bod chi'n gwneud hyn a dydych chi ddim, wel, ydych chi'n adnabod y broblem. A y prif fwrpas efallai y cynllun busnes ydy bod banciau a busoddwyr angen gweld cynllun cyn roed arian i chi. Da chi'n mynd at y banc efo'ch syniad, a be maen nhw eisiau gweld ydy bod chi wedi meddwl yn drylwyr ac yn ofannol. A mae hyn yn rhoi hygrededd, credibility i'r syniad. Mae'n dangos bod chi'n cymryd y syniad o ddifri. Achos dydy banciau ddim yn mynd i fusoddi pres, a busoddwyr ddim yn fusoddi pres na chi, a chi'n amlwg heb baratoi. Okay. Cynnwys. Okay. Felly, mae hwn yn bwysig. O ran cwestiynau 8 a 10 marc, mae'n edrych ar adrannau o fewn y cynllun busnes. Felly, y tudalen gyntaf yn y cynllun busnes efallai mae'n rhoi trosolwg overview neu crynodeb o be ydy'r busnes. Felly, os ydych chi'n eisiau dechrau caffi, a ydych chi'n sgwennu ar dechrau, y syniad fydd gosod, syniad ydy dechrau caffi, ydych chi'n dweud beth sydd yn arbennig am y caffi, efallai bod o'n vegan, neu bod chi'n defnyddio masnach deg, neu bod chi'n defnyddio cynhyrchion lleol, a ydych chi'n dweud gweithredol, crynodeb gweithredol, sawl diwrnod ydych chi'n fod yn agored, efallai rhyw fath o grybwyll lle fyddach chi, mha ardal ydych chi'n mynd i fod yn gweithredu. Ydych chi wedyn yn gosod nodau amcanion. Achos mae'r pwy bynnag sy'n eisiau rhoi pres i chi eisiau gwybod beth ydych target chi. Okay. Maen nhw eisiau gwybod beth ydych chi'n gobeithio cyflawni mewn blwyddyn, 2 flynedd, 5 mlynedd. Be ydych syniadau chi, sut ydych chi'n datblygu'r busnes, efallai un o'ch nodau amcanion chi yn blwyddyn 2 neu blwyddyn 3 ydy wneud gwasanaeth delifro, dosbarthu, neu datblygu app neu gwefan lle mae bobl yn gallu archebu bwyd. Ella bod chi'n mynd i ehangu'r busnes drwy fynd i ffeiriau a wneud stondinau. Okay. Wedyn, ydych chi'n mynd ymlaen i cynllun marchnata. Mynd yn ôl i chi dath hwn, mae cwestiynau arholiad yn gofyn i chi am efallai adrannau y busnes, a dyma sy'n rhaid i chi gofio. So mae rhaid i chi gofio cynllun marchnata a beth ydy cynnwys cynllun marchnata. Cynllun gweithredu, beth ydy'r cynllun gweithredu. So cynllun marchnata ydy'r ymchwil marchnata. Mae'r busodwyr ar banc eisiau gweld bod chi wedi creu holiaduron, bod chi wedi ymchwilio, bod chi'n gwybod pwy di'ch marchnad target chi, pwy di'ch cwsmeriaid chi, bod chi wedi holi nhw, bod chi wedi derbyn i'w bar nhw, a bod chi wedi edrych mewn i'r gystadleuaeth, pwy ydy'r gystadleuaeth, lle maen nhw, faint maen nhw'n codi, be maen nhw'n wneud. So yna ydy'r cynllun marchnata. Holiaduron, graffiau ac yn y blaen. A mae hwnna yn cyfnogi eich syniad chi. Cynllun gweithredu ydy gweithredu ydy'r operational. Lle ydych chi'n mynd i fod wedi sefydlu? Lle ydych chi'n mynd i gael y stoc? Os ydych chi'n cynhyrchu rhywbeth, sut a lle ydych chi'n mynd i gynhyrchu?
Felly, sut mae'r busnes yn mynd i redeg o ddydd i ddydd ac o lle ydych chi, cynllun gweithredu, o lle ydych chi'n mynd i gael fa mae'n mynd i gostio i setio fyny, lle ydych chi'n mynd i gael y dodrefn a'r offer os yn offer arbenigol. Os ydych chi'n mynd i dosbarthu, delifro, sut mae hynny'n mynd i ddigwydd, sut mae hwnna'n mynd i weithio. Un arall, cynllun adolyg dynol. Rhan arall ydy'r staffio. A beth sy'n bwysig efo staffio ydy faint o staff da chi isio, be maen nhw'n mynd i fod yn gwneud, faint da chi'n mynd i fod yn talu nhw. Okay. A yr adran pwysig arall ydy'r cynllun ariannol, bod chi wedi gweithio allan yn ariannol y costau, fe mae'n mynd i gostio i chi sefydlu y busnes, fe mae'n mynd i gostio i chi redeg y busnes, a faint yn obeithiol, eto rhagolwg ydy hwn, faint o arian sydd yn mynd i ddod i mewn wrth i chi weithredu y busnes. Okay. Mae'n siŵr bod rhain chi, os ydych chi ar uned 2, mae'n siŵr bod chi wedi cychwyn, bod chi wedi gweld rhywbeth am llif arian, ella'r cyfrifonel o colled. Uned 1, y ffynonellau arian, lle ydych chi'n mynd i gael yr arian o. Okay. Savings, benthyciadau, gwerthu-asedau, grantiau. Wedyn, da ni wedi sôn am manteision y cynllun busnes. Mae'n rhoi, i beth i fantais o, ydy mae'n rhoi cyfrifiadau clir ar sut i redeg y busnes. Mae'n reference point. Mae'n rhywbeth a chi, fel person sy'n redeg y busnes, yn gallu mynd yn ôl ato fel dogfen a'i ddarllen. Mae'n edrych ar brif adrannau, functions y busnes, neu ffwythiannau, sy'n angenreidiol i lwyddiant y busnes, enghraifft, yr adnolau dynol, yr hysbysebu, y marchnata, lle ti'n mynd i gael yr arian, o lle ti'n mynd i gael y stoc o. A fel ti'n monitro a ti'n cymharu y sefyllfa bresennol efo'r cynllun, yn erbyn y cynllun. Hefyd, mae'n cryfhau y siawns o gael cefnogaeth ariannol. Efo'r ddogfen yma, gen ti well siawns o gael buddsoddiad. Anfanteisio, pwysig cofio, amcangyfrif yw llawer o agweddau'r cynllun, yn enwedig y llif arian. Okay? Mae o'n cymryd cost ac amser cario allan yr ymchwil. A dyma di'r pwynt, jyst esiampl i chi rwan o ateb AA1 a sut dwi'n mynd i ddatblygu fo i AA3. Felly, A1, ella bydd y cwestiwn yn gofyn, rhowch fantais o greu cynllun busnes. A ti'n dweud, mae'n costio amser, mae'n cymryd amser ac yn costio cario allan ymchwil marchnata. A mae hwnna yn ateb sifil, ateb sylfaenol, ond i'n dyfoi A3 yn gyda datblygu, ti'n gallu dweud wedyn, wel, y cost a'r amser yma ti'n ddefnyddio y cynllun busnes gall o gael ei ddefnyddio mewn agweddau eraill o'r busnes. Okay? Felly dyna sut ti'n datblygu fo o A1 i A3. Hwn di'r datblygiad. Cost ac amser, mae'n costio i gario allan yr ymchwil. Tic. Gall yr arian a'r amser yma gael ei ddefnyddio mewn rhywbeth arall. Tic. So datblygu. Mae'n anodd rhagweld. Enghraifft, rhagweld y galw am eich nwyddau. Da chi'n meddwl bod chi'n mynd i gael hyn a hyn o bres i mewn. Ond mae pethau gallu newid. Rhagweld y galw am eich nwyddau neu gwasanaeth. Gallu bod gormod neu dim digon o staff. Ti'n meddwl bod ti angen hyn o staff. Ond fel mae'r busnes yn rhedeg, efallai bod ti angen mwy o staff. Neu bod ti efo gormod o staff a bod ti'n angen hynny. Ella bod amcanion di'r rhy uchelgeisiol. A yn ola, rhai pobl yn glynu at y cynllun a peidio addasu i newidiadau yn y farchnad. Okay? Felly maen nhw, yn lle bod nhw ddim yn dilyn ac yn stopio dilyn ac yn gwneud rhywbeth arall yn sydyn, maen nhw'n glynu, na, dwi'n sticio at hwn, dyma mae'r cynllun yn dweud. Mae'r banc yn gytuno fi, dyma di'r cynllun, felly well i fi beidio wneud hynny achos dydy o ddim yn y cynllun. Ac os wrth glynu at y cynllun, ti'n gallu methu allan ar gyfleoedd eraill. Yn sydyn, ffynonellau gwybodaeth. Mae'r testyn yn dyn ôl i hwn. So, da ni wedi esbonio pwrpas a prif gydrannau cynllun busnes.
gwerthuso pwysigrwydd cynllun busnes, y ddwy ochr. A rwan, da ni'n nodi prif ffynonellau gwybodaeth sydd ar gael. Be da chi eisiau wybod yn syml iawn? Mae lot o hyn yn cynnig yr un pethau, ond mae ambell un yn fwy arbenigol. So, da chi'n gallu mynd at wefan Llywodraeth Cymru, wales.gov. Da chi'n gallu mynd at cynghorau sir lleol. Felly, os ti eisiau dechrau busnes yn Aberystwyth, mi fysa ti'n mynd ar wefan Cyngor Sir Ceredigion. A mi fysa yna gymorth ar gael ar gyfer pobl sy'n setio fyny busnesau yng Ngheredigion. Okay? Mae gen ti uh, wefan sy'n helpu busnesau o'r enw Syniadau Mawr Cymru. Efallai bod chi wedi cael rhai o bobl, maen nhw'n hybu pobl ifanc i fynd i fewn i busnes. Efallai bod chi wedi cael siaradwyr gwadd Syniadau Mawr Cymru yn dod i'r ysgol i siarad am eu profiadau. Ti'n gallu cael mentor y busnes, sefydliad sydd yn rhoi help i bobl ddechrau busnes ac i ehangu busnes ac i symud y busnes ymlaen. Gyrfa Cymru yn helpu pobl ifanc efo'i gyrfa a'i llwybr gyrfa. A maen nhw wedyn hefyd yn gallu pwyntio chi at y sefydliadau dwi'n newid sôn amdano, fatha mentor y busnes, a maen nhw'n gallu helpu chi ffeindio cyngor i fynd â'r syniad chi ymlaen. Mae gen ti'n arall, Prince's Trust. Mae hwnna'n rhoi grantiau i fyny at rhyw 5,000 o bunnau, a mae hwn ar gyfer pobl ifanc o dan, dwi'n meddwl, 5 ar 20 oed i setio busnes, tra bod y lleill ar gael i bawb. Ti'n gallu cael gwefannau sy'n arbenigo mewn rhoi cefnogaeth, a mae gen ti Prime Cymru hefyd sydd wedi cael ei ariannu gan Llywodraeth Cymru. Felly, mae lot o hein yn debyg iawn, ond maen nhw'n wahanol yn y ffordd mae Prince's Trust yn targedu pobl ifanc. Mae cynghorau sir lleol yn rhoi help i'r busnesau yn yr ardaloedd yna. Mae gennych chi wedyn Syniadau Mawr Cymru sydd yn helpu bobl ifanc efallai efo'i datblygu syniadau yn efo mwy o arian as y Prince's Trust yn rhoi. Dim ond 5,000 o bunnau di'r mwyaf mae Prince's Trust yn rhoi, tra bod Syniadau Mawr Cymru yn rhoi llawer mwy o bodaeth a llawer mwy o arian. Felly, esiamplau o gwestiynau. Mae cynllun busnes yn dod i fyny yn eitha, dim yn rheolaidd, ond wrth sbio drwy cyn bapurau, mae yn dod i fyny, a mae'n dod i fyny mewn gwahanol ffyrdd. Mae'n gallu mynd o gwestiwn 4 marc i 10 marc. Okay? Mae'n mynd o gwestiwn syml i rai sydd yn estynedig ac yn gofyn am werthuso a barn. Okay. Felly'r cwestiwn cyntaf. Adnabod 2 ffynonell o wybodaeth a chymorth sydd ar gael i fentrwyr yng Nghymru. Peidiwch â defnyddio banciau. So hwn yw'r cwestiwn, a sbiwch chi, A1 ydy hwn, mae'n gofyn am wybodaeth. So yn syml iawn, adnabod, mae'n gofyn i ti wneud. Dwi'n gofyn i ti egluro a disgrifio, a mae o'n 2 farc, 1 marc am bob ffynonell. Okay. Felly gallu dewis unrhyw ddau o sleid 14, sef Cyngor Sir, Awdurdod Lleol, Prince's Trust, Big Ideas Wales, o testyn yna, a na fo, sy'n ffordd dim byd arall. Achos, be mae'r testyn yn gofyn wrthyn ni ydy nodi prif ffynonellau. Dydy o ddim yn gofyn i ni yn egluro. So fydd o'n ddim yn gofyn i chi egluro, jyst nodwch. Okay. Wedyn, nodwch a disgrifiwch 2 gydran allweddol cynllun busnes i rywun sydd eisiau cychwyn busnes newydd. Hwn yn gwestiwn 4 marc. Dwi'n mynd i roi... Dwi eisiau chi stopio'r fideo yn fama a dwi eisiau chi ateb y cwestiwn os gwelwch yn dda. A wedyn dod yn ôl am ryw 4 i 5 munud. OK. Felly,
Eto, nodwch a disgrifiwch ddwy gydran allweddol. Da ni'n mynd yn ôl i sleid 11. A mae'r cwestiwn yn syml yn gofyn i chi adnabod dwy adran a'i disgrifio. Un marc am adnabod ac un marc am disgrifio. Felly be am ni mynd yn ôl yn sydyn. So mae gennym ni cynllun gweithredu. So ti'n adnabod un marc am hwnnw, a dyn ti'n deud un rhan i'r cynllun gweithredu. O fewn y cynllun gweithredu, ti'n gallu disgrifio lle ti'n mynd i leoli'r busnes. Ti'n mynd i disgrifio lle ti'n mynd i gael y stoc o. Okay, sut wyt ti'n mynd i ddosbarthu? So ti'n gallu deud, rhan arall pwysig o'r cynllun yw'r nodau amcanion. So ti'n gosod allan nodau amcanion a beth ti eisiau gyflawni yn y tymor byr neu tymor hir. Cydran arall ydy'r cynllun marchnata. Mae hwn yn dangos bod ti wedi gwneud ymchwil marchnata, chwilio am gystadleuaeth, holi dy gwsmeriaid ac yn y blaen. Felly mae mor syml a jyst adnabod pa ran o'r cynllun ariannol, cynllun dynol, cynllun marchnata, a jyst disgrifio wedyn y cynnwys tu ôl iddo fo. So, mynd yn ôl at y cwestiwn, un marc am adnabod, un marc am ddisgrifio, a ti'n neud hynny dwy waith, achos mae'n gofyn am ddwy gydran allweddol. Okay. Jyst rhoi munud i chi ddarllen hwnna. Right. Cofiwch, peidiwch yn meddwl bod rhaid i'ch ateb chi fod yn union fel hwn. Arweiniad ydy hwn. Guidance ydy hwn, oce? Right, rwan, o'n i'n mynd i sôn am y ffocws, eto cwestiwn 4 marc. Esboniwch ddau reswm pan mae Gemma'n cynghori pobl ifanc sydd eisiau cychwyn busnes i lunio cynllun busnes. So esboniwch ddau reswm pam mae Gemma yn cynghori adfaisio pobl ifanc sydd eisiau cychwyn fel entrepreneuriaid i lunio cynllun busnes da. Okay. So mae hwn yn edrych ar manteision cynllun busnes. So dwi'n mynd i ofyn i chi stopio fanna. Ateb y cwestiwn. A dewch yn ôl am ryw 4 i 5 munud, bach mwy lla. Okay. Felly, mae'r cwestiwn yma'n gofyn i chi roi dwy fantais o greu cynllun busnes. Okay. Felly, mae 2 farc yn fama am bob mantais a 2 farc am ddatblygu'r ateb. Fel nes i ddeud chi ar y dechrau, sut ti'n fynd â cwestiwn o A1 i AA3, neu AO ydy o'n Saesneg, Assessment Objectives. Felly, sbiwch chi fama rwan, y sgwennu sydd wedi cael ei mewn llythrennau bold, felly hwnna ydy yr A1, mae'n helpu busnes oroesi, roed ffocws i gael arian, i fonitro. Na 'di'r manteision, sef yr 1 marc, a wedyn ti'n datblygu hwnna wedyn. So ti'n gallu dweud, mae'n helpu busnes newydd i oroesi, achos ti'n gallu dilyn y cynllun, mae'r cynllun yn rhoi trywydd i chdi. Ti'n gwybod hefyd be mae dy gwsmeriaid eisiau, achos ti wedi gwneud yr ymchwil marchnata. Okay. Mae'n helpu ti fonitro a cymharu o'r cynllun gwreiddiol. Okay. A eto, esiampl arall, AA1, esboniwch 2 reswm, ond un reswm ddim yn helpu ti gael benthyciad, tic. A mae'n rhoi hygrededd i ti, mae'r banc yn fwy tebygol o roed yr arian am bod o'n gweld bod ti wedi gwneud gwaith ymchwil a bod ti wedi cymryd y cynllun o ddifri a bod ti wedi meddwl amdano fo yn fanwl. Sori, dwi wedi neidio fanna.
So dwi wedi mynd rwan o 4 marc, 4 marc, a mae hwn yn 10 marc. Gwerthuswch bwysigrwydd cynllun busnes, 10 marc. Cwestiwn estynedig sy'n gofyn i chi ddod i farn. So mae'n gofyn, ydy o'n bwysig? Neu dydy o ddim? Mwyn dod i farn, rhaid edrych ar y manteision ac yr anfanteision o greu cynllun o greu cynllun busnes. Mae yna 3 marc yn cael ei roi ar bod chi'n deall beth ydy cynllun busnes. Mae yna 3 marc bod chi'n edrych ar i bob pwrpas y manteision a datblygu'r pwyntiau. A mae yna 4 marc a 4 lle ti'n sbio ar yr ochr arall a dod i farn. Felly, dwi'n mynd i roi... Mae hwn yn gwestiwn 10 marc. Okay. A na i just gweithio allan. Mae'r papur yn awr a chwarter lle mae'r cwestiwn yma dod i fyny. 75 munud. A 60 munud, 60 marc sydd yn y papur. Okay. Felly, fi gael gweithio allan. So, ydych chi eisiau ystyried rhyw munud a hanner y marc. So, dos o 10 marc, os o bod hwn yn cymryd rhyw 10 munud, chydig bach mwy i chi wneud. Felly, dewch yn ôl mewn rhyw 10 munud. Reit, felly, mwyn cyrraedd y marciau uwch, dyma di'r ffocws. Deall pwrpas a chynnwys y cynllun busnes. Sicrhau fod eich pwyntiau yn rhai wedi ei datblygu. Yn lle jyst dweud, mae o'r ffocws i chi. Mae'n helpu ti feddwl am staff. Be am y staff? Pa fath o ffocws mae'n rhaid i ti? Mae'n adran ymchwil marchnata na fo sy'n fanteisiol. Be am yr adran ymchwil marchnata? Mae'n helpu chdi wybod beth mae dy gwsmeriaid eisiau. Mae'n helpu ti wybod beth mae dy gystadleuaeth di'n wneud. So ti'n datblygu dateb. Edrych ar y manteision ac yr anfanteision ac yr manteision, ddwy ochr, ond sicrhau bod cydbwysedd. Okay. Anfanteision, di hwnna, anfanteision, a fel cydbwysedd, a bwysig, dod i farn. So, dwi'n rhaid esiampl yma i chi rwan o ddatblygu ateb o A1 i A3. Mae cael adran adnoddynol yn bwysig i gynllun busnes er mwyn adnabod faint o staff sydd ei angen yn mwy rhedeg busnes. Oce, diolch. A1 tic. Da ni'n datblygu fo wedyn, gall adnabod hyn, wneud yn siŵr fod y busnes rhedeg yn effeithiol er mwyn peidio gael gormod o weithwyr. Gall hyn helpu'r busnes drwy beidio gwastraffu arian ar weithwyr nad oes eu angen. Okay. Tip arholiad, mae'r cwestiwn yn gofyn i chi werthuso. Felly rhaid edrych ar y dulliau cymhelliant ac edrych ar y manteision ac eu hanfanteision. Right. Hwna'n sleid sydd ddim i fod yn anffodus. Felly, be da ni wedi gwneud heddiw? Be da ni wedi gwneud heddiw ydy edrych ar strwythur y pwnc, yr AAs, pwysigrwydd yr AAs, be mae cael adnoddau o, cyn bapurau. A'r ffaith bod ni wedi mynd am cynllun busnes ydy oherwydd, allan nes i ddweud cynt, dim bod yn dod i fyny yn rheolaidd, ond bod yn dod i fyny mewn gwahanol ffyrdd. Ac mae hwn yn gallu bod yn gwestiwn 10 marc allan o 60. So mae hwn yn chunk reit fawr a dychmygwch chi rwan, mae cynllun busnes yn rhywbeth reit syml i atab pan mae'n yn fras. Cynllun busnes ydy lle ti'n helpu ti gynllunio, cynnwys y busnes, lle ti'n mynd i setio fyny, be ti'n mynd i werthu, fa mae'n mynd i gostio.
A syml, mae yna lot o fyfyrwyr yn mynd i hitio y marciau canol yma, y 3, y 4 a 5 allan o 10. Cos mae'n meddwl bod o'n syml. Ond, da ni eisiau'r manylder a'r techneg arholi i fynd â fo i yr 8 a'r 9 a'r 10. A dyna dwi'n gobeithio bod fi wedi rhoi i chi. So, yn fras, dwi wedi sôn chi am y pwrpas, y cynnwys, yr adrannau. Ia. A dydy deud, really, dydy deud adran staffio ac adran a llif arian. Di hwnna ddim yn adran. Yr adrannau ydy'r cynllun ariannol, y cynllun adnoddau dynol, a rhannau ohonyn nhw di hynny. Okay? Felly, mae llif arian yn rhan o'r cynllun ariannol. Mae lleoliad yn rhan o'r cynllun gweithredu. Dyn ni sôn am pwysigrwydd, manteision, a ganfanteision a'r ffynonellau. Felly, dyna fo am unrhyw gwestiwn sgynnych chi am hwn, nodwch nhw lawr a croeso i chi ofyn nhw yn y sesiwn byw. Diolch yn fawr iawn i chi am eich amser. Hwyl fawr.